Wagwan, what's going on? Me no like him, I don't like him, simukunda. Ururimi ni uburyo abantu bakoresha mu gutumanaho, gusangira ibitekerezo, kumvikanisha ibyiyumvo no kubaka umubano hagati yabo. Ururimi rurimo amagambo, amajwi n'ibimenyetso bikurikirana mu buryo bufite inyito n'imiterere yihariye, hamwe n'ibindi byinshi giye kukugezaho. Byose urabikurikira kuri R Santana TV hamwe na Santana. By'umwihariko uyu munsi ndaza kukugezaho byinshi ku rurimi rwo muri Jamaica rwitwa Patois, Jamaican Patois. Guhaye ikaze. Dore ibintu by'ingenzi ukwiye kumenya ku rurimi. Icya mbere, ubwoko bw'indimi. Harimo indimi mvugo twavugamo nk'Ikinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa, Igiswahili n'izindi. Harimo indimi zanditse zirimo inyuguti n'amategeko y'inyandiko. Harimo indimi z'ibimenyetso zikoreshwa n'abafite ubumuga bwo kutumva. Ikintu cya kabiri cy'ingenzi ukwiye kumenya ku rurimi ni ibyiciro by'indimi. Harimo imivugire, uko amajwi avugwa, imyandikire, uko ururimi rwandikwa, imiterere y'amagambo, uko amagambo yubakirwa, imikoreshereze y'amagambo, uko amagambo ategurwa mu nteruro, ibisobanuro icyo amagambo cyangwa interuro bivuze, imikoreshereze mu buzima, uko amagambo akoreshwa mu buzima busanzwe. Ikintu cya gatatu cy'ingenzi ukwiye kumenya ku rurimi ni akamaro k'ururimi. Akamaro k'ururimi harimo gutumanaho no gusangira ibitekerezo, gukomeza umuco n'amateka, gutoza no kwigisha, guteza imbere ubumwe bw'igihugu cyangwa itsinda, gushyiraho amategeko n'imiyoborere. Ikintu cya kane cy'ingenzi ukwiye kumenya ku rurimi ni ururimi n'umuco. Ururimi ni inkingi y'umuco. Uko abantu bavuga bigaragaza imitekerereze yabo, imyemerere, imyitwarire n'amateka yabo. Ikintu cya gatanu cy'ingenzi ukwiye kumenya ku rurimi ni ukwigira ku ndimi. Kwigira ku ndimi zitandukanye bifungura amarembo ku bumenyi, ubucuruzi mpuzamahanga n'itumanaho ryagutse. Ngiye kukubwira byinshi kuri Jamaican Patois, ururimi rukoreshwa muri Jamaica. Jamaican Patois ni ururimi rufite umusingi mu Cyongereza, gusa ni ururimi ruvanze n'indimi za Afurika y'Iburengerazuba ndetse n'indimi z'abazungu bigeze gukoloniza Jamaica. Izo ndimi zirimo nk'Igifaransa, Igiportugali ndetse n'Igihorandi. Jamaican Patois ni ururimi rutemewe cyane muri Jamaica kuko bemera Icyongereza, ariko rukoreshwa cyane mu buzima bwa buri munsi bw'abaturage bo muri Jamaica. Rukoreshwa nko mu rugo, ku muhanda, mu ndirimbo, mu buvanganzo ndetse no mu myidagaduro muri Jamaica. Inkomoko ndetse n'amateka ya Jamaican Patois. Ubukoloni ndetse n'ubucakara kuva mu 1600 kugeza mu 1800 biri mu byateye inkomoko y'ururimi rwa Jamaican Patois. Mu 1655 Abongereza bigaruriye Jamaica bayambaye Abanya-Espanye batangiye kuvana y'abacakara baturutse muri Afurika y'Iburengerazuba mu bihugu nka Ghana, Nigeria, Senegal ndetse n'ahandi. Abo bacakara baje bafite indimi zitandukanye, ariko kugira ngo babashe kuvugana n'abakoloni bakoze ururimi ruvanze cyangwa se ururimi rw'uruvange rushingiye ku magambo y'Icyongereza, ariko amagambo bayavuga mu buryo bwabo. Jamaican Patois yari ururimi rw'abacakara, ariko yakomeje kubaho na nyuma y'uko Jamaica ibonye ubwigenge mu 1962. Uru rurimi kandi rwabaye ikimenyetso cy'umuco nya Jamaica cyangwa se umuco wa Jamaica. Ururimi rugaragaza uburyo abaturage bivanze ariko bagakora ururimi rwabo. Marcus Garvey, umunyapolitiki n'umuhanga mu bitekerezo, yakomeje kwibutsa abantu iby'agaciro ka Patois. Umuhanzi Bob Marley nawe yateje imbere ururimi rwa Patois mu ndirimbo ze za reggae zageze ku isi hose. Jamaican Patois irimo 70% y'amagambo akomoka mu Cyongereza kandi agakomoka mu zindi ndimi za Afurika, harimo nk'Ikiyoruba, Iki-Igbo ndetse n'izindi. Harimo kandi nk'Igifaransa, Igihorandi, Igiportugali ndetse n'izindi ndimi z'abakoloni. Ingero z'imvugo cyangwa amagambo ari mu rurimi rwa Patois nakubwira nka Wagwan, what's going on, ni ibiki bijya mbere, cyangwa se umeze ute muri rusange.
Jamaican Patois ni ururimi rutaziguye kandi rwiyubashye. Abenshi barwita slang, ariko ni ururimi rufite amategeko nubwo rutanditse cyangwa rutemewe n'amategeko ya Jamaica. Ni ururimi rufite imivugire, imiterere y'interuro ndetse n'ubusobanuro, kandi ibi byose byihariye. Ese Jamaican Patois isobanuye iki mu muco wa Jamaica? Jamaican Patois igaragaza imitekerereze y'abaturage ba Jamaica, harimo nko gutebya, kurakarira, kurambirwa, gukunda, kwizera Imana ndetse n'ubugeni. Amagambo menshi yo mu rurimi rwa Jamaican Patois akoreshwa mu ndirimbo, mu njyana nka reggae, dancehall, ndetse uru rurimi rukoreshwa cyane mu mafilime, imivugo, ibiganiro kuri radio ndetse n'ahandi. Mu rurimi rwa Patois uko amagambo ashirwa mu nteruro ndetse n'uko avugwa ndetse n'ukuntu akoreshwa byose bifite umwihariko. Urugero, I'm going to the market, me I go at the market. Wagwan, what going on, me no like him, I don't like him, simukunda. Ese ni gute abanyajamaica barwana ku cyubahiro cy'ururimi rwabo Jamaican Patois? Aha harimo intambara y'imyumvire hagati y'abumva ko Patois ari ururimi rw'abatarize n'abaharanira ko ruba ururimi rwemewe. Abahanga mu ndimi nk'abanyamakuru n'abanditsi barakataje cyane mu gukoresha Patois mu nyandiko ndetse no mu burezi. Hari ishuri ryitwa Jamaican Language Unity, University of West Indies, rikora ubushakashatsi ku guteza imbere ururimi rwa Jamaican Patois. Hari bamwe mu bashaka ko abana bigishwa binyuze muri Patois mbere yo kwiga Icyongereza. Mu bihugu nka UK, United Kingdom, USA, United States of America, Canada ndetse n'ahandi abanyajamaica bimukiye, Jamaican Patois yakwirakwiye mu muco wa urban music, harimo hip hop ndetse na rap. Slang z'urubyiruko mu mijyi ya Amerika ndetse na London inyinshi zifite inkomoko muri Jamaican Patois. Reka nkubwire ko Jamaican Patois ari ururimi rufite amateka yihariye ashingiye ku gukomeza abaturage ba Jamaica. Ni ururimi rugaragaza intambara yo kwibohora kw'abaturage ba Jamaica. Ni ururimi rugaragaza kwigenga kw'abaturage ba Jamaica. Ni ururimi rugaragaza kwiyubaha mu buryo bw'umuco by'abaturage ba Jamaica. Jamaican Patois kugeza ubu ni ururimi rugenda rurushaho kubahwa ku rwego mpuzamahanga. Reka ngushimire ko twabanye, ndagusaba gukora subscribe kuri El Santana TV. Gitwari kumwe ni El Santana. Ndabashimiye.